Game 1 na sa tuang main event. Super Class A bakbakan diri sa Sitio Baha-Baha, Barangay Tayod, Consolacion, Cebu. Team Cebu City versus Team Mandawi City. Ang sa Mandawi City, Tonton, Reggie Jubil versus Team Cebu City. Jobert Sadam Kulapo. Organized and promoted by RG Halang o sponsoran ni Michelle and Herschel Pipito. Okay, game 1. Serve Tonton. Division 3. Kulapo, firing. Akoy. La, sige. Side out. Sa tuno ang tira ni Jumil. Ni Awas, kaibigan. Side out ang bola sa Team Cebu City. Kulapo. Serve Kulapo. La. Tonton, Lobo. Kulapo, ana. Kuy, tuara target. Tonton. La, sige. Dagan Reggie Caban. Ay, ang pari ba mamata? Side out ang bola sa Team Consolacion. Tolay na yan. Reggie to serve para uno. Igual 0 pa ha, igual 0 pa. Happy Shout out River Nile, Bus Philip Taburada. Shout out. Kini para uno ni. La. Uno. Giuplo Cartira. Uno 0 na, uno 0. Shout out sa Sir Jonathan Arquion diya sa Cordoba. Shout out Kung Gusjana Krabaya. Cordoba. Julius Rehis Marilito Dinupol. Shout out. Shout out sa Oy, shout out tadi ang Barangay Captain Elmer Panyoso sa Kabungahan, City of Naga. Akoy Jubil Ducati. Wa na ini kuha. Salamat dam. Nadagyog salamat. Salamat dam. Unang Reggie kay wakwa ang sadam ang bola. Serve Reggie Caban. 2-0 na mga ingan. Ini servisyo Reggie para Chris na ni. Kulapo gilubog yatag. Tuara Reggie hagtos. Tonton. Grabe bulang Tonton oy. Pila na 3 na? Serve Reggie Caban. Nah, tuara gibalikan Reggie. La! Wa na. Sige. Jubil Ducati. Tonton. Tonton again gibalikan Kulapo. Tuara namuog na. Reggie Caban. Jubil Ducati Kulapo. Akoy wa nang drone habuga. Kulapo. La! Pinaksitay na. Kumbati. Tuara Jubil Ducati. Meatball. Serve Reggie Caban. Service Reggie. Tuagsik. 5-0 na. 5 wa. 5-0. Shout out og happy homecoming ni Rolly Bihik atong Serve Reggie Caban. By si Orlan. Welcome home idol. Servisyo Reggie. Jobel. La. Tuwa na. La, sige. Reggie Caban. Akoy. Grabe hatuklo apa. Mugas man to Reggie. Size wa. Serve Reggie Caban. Diya sa sud sa merkado ang lamian nga native lechon manok. Servisyo Reggie. City. Wa. Atay wap sa tono ang Team Cebu City. City 0. Kumbati. Serve Reggie Caban. Ito kailangang ma-side out to sa Team Cebu City. La, Sadam Forever. Hagoy, tuklo kuha pa. Reggie Caban, wa na overhead. Kuha Japon. Wa na side out. Serve Jobert Barsinas. Tara. Sadam Forever. Basta matungod ni Sadam Forever. Ono City. Ono City. Kini para dos. Serve Jobert. Jobert nagdangarang. Bang! La. Tara busagak lang Kulapo, wa na out na. Overcook lang mga igan, nilapas. Ono City. Side out bola sa Team Consolacion. Charlie Milanan, Charlie Intervention. Shout out mo rin ha. Serve Jubil Ducati. Tora. Dagan bel. Kualagoy namuok bulang Kulapo. Short ang tirang Kulapo. Pila na? 8-1.
Serve Jubil Kulapo. Tonton, tuagsik tonton. Out ball, out ball. Serve Saddam Forever. Yeah, Jubel. Nah, wa na ini kuha. Si Kulapo. Lah, sige, kumbate. Tonton. Salamat, shout out ha. Tara. Lah, kuha Japon no. Inside overhead. Team dito. Noibe ono. Noy Biono. Boss opaw hiniralaw diha sa bana. Serve. Lah. Saddam Forever. Awe, shout out. Jace. Ono. Jis ono na. Ay, ibo na sad. 11 ono. Triple 1 ang score. Wala for the win na. Last one. Para daog na ang team Mandawi City. Last ball ang team Consolacion. Bal kanunigo atong amigo diha. Shout out diha Lutak. Service tonton para Tuh, lisura. Kuha pa wana overhead. Kulapo. Agoy unsaon. Bugsok ti Orok! Bugsok ti Orok! Uy, ang pare bang kumata. Daog na. Daog ang ni daog sa game 1 Tonton Jobel. Ako yun na. Adjust tayo mo. Tonton Jobel Reggie. Moy ni daog sa game 1. Game